Belekino kemangsa jamai patimo tiprasa kicing tiprasa phemlok laimani mangple kasai faijauka kajak sela kajak buri sigli sakla gosilai phemlok lai chalaimani tongaimani chasabai tongaimani mangple kasai faijauka patimo gondatisha amchayo salkisa sakangni koktuma gondatisha gob degree college ringsringi tongnai tiprajuk sikli khoroksano phemlogoi kajak sela bushagna saksakno sikla sadeoi chasamai tongkha mung Sonjoy Debroma hamjakmani tapsani yaglo sawi manka Sonjoy Debroma kajak busa buri khoroksa tongo ashok simia bini rabar bagan tongo dukan tongo bania tongo rangri tongo hunai burino jatrjat kok sawi phemloka hamjakmani halok tongkha tapsani yaglo sawi manka slani tomungsamung hamtaya buri gnang busa gnang hunai abuni yaglo tiprajuk slani phone number block khairika tei kagai thanga phiaba kagmani salsrini yaglo hunke kaisa YouTube channel thangai Sonjoy Debroma burni tomongsamung hamerok akrok sawi viral khlai phunogoi rekha abon nogmani yaglo tiprojek a video tatal hnei saka tei a DSLR kok saitomone abo joto fake tei tatal obahino saka tei je video social media tei viral khlaijaka abno delete khaide hnei saltarni jora khasoni rekha tumungno saltarni bisingo video delete khaya hangke thanabo FR khani hne saka tiprajak nainedi chinmang piliwo ang gonda sarane ang college pore tong women degree college Sonjoy Debroma hinai ano legin khai tongo bo ang bo relation tong mane pore hingke bo ani nogo nai nan hini khai ka khai mane pore hingke khai no dine din be khai thangka mama sangai malai thangka thamane pore hingke amne maskai sa tong mane pore hingke ang bono bini detail joto saimangka saiman mane pore hingke ang bono direct no sageroka je nini buri basa tongo ang no bai relation tong liya aro ano kolta khai din nang direct bono sageroka saipai mane pore hingke sata dui sata tong mane pore hingke botabo khai sungchani na ba ani video no viral khai tongo je ang bini rang laisa ko ongoi sa ko bono blackmail khai ko amo khai ke khayo ang bini rang khoksa pano se laisa jogya ta khai bo sai tongo je ano blackmail khai bo rang sa ja ongo sa ja pan bor rang thanam da hai ang kunu se saja ya bona amo khai ke saman pore hingke bo na Sonjoy Debroma ani bagai bonam khai tongo je ang bino rang laisa jangoi saja hune am da hai khum sa se saja bino bang rang khoksa phana saja ya bo jodi ang jodi bino rang saja mong tongo hungke bo ano phonok tong channel loba ang sa layo oti news no je dile khainani te 3 din সময় রনাই ang 3 din সময় ni bisniam jodi dile khaya hingke ang thana gondasara police station nokana ang thana ko case khaima sinai der bonman tin ni bisnia a video no dile khaide eke ni pumute no case marona yang video je Sonjoy Debroma samane ang bin nogor thangjak hini samane amok joto mitha se ang bini nogor bosia bini thikana ba ang thik sai meya bo ano joto am bane samane je kaisa pano kok thik kare bini